Evde kullanılan fetal Doppler cihazları masum gibi görünse de yanlış kullanıldığında ciddi kaygı ve korkuya neden olabilir. Yeni bir moda başlamış. Son zamanlarda artık kadınlarımız evde bebeklerinin kalp atış seslerini duyabilmek adına fetal Doppler cihazları satın alıyorlarmış. Ama şunu söylemek gerekir. Evde kullanılan fetal Doppler cihazları masum gibi görünse de yanlış kullanıldığında ciddi kaygı ve korkuya neden olabilir. Erken haftalarda bebeğinizin kalp sesini bulmak her zaman mümkün olmuyor. Özellikle bebeğinizin pozisyonu bu konuda ciddi sonuçlara neden olabilir. Çünkü bazen pozisyona bağlı olarak kalp seslerini net bir şekilde duyamayabiliyoruz. Ama aslında en önemli nokta burada sizin bebeğinizin kalp atışı zannettiğiniz aslında sizin kendi nabzınız olabilir. Sizin evdeyken aslında bebeğinizin iyilik halini anlamanızın en önemli yolu aslında bebek hareketlerini takip etmektir. Eğer ki hareketlerinde bir azalma olursa kesinlikle hekime başvurmanız gerekiyor.